Hey guys, good morning, good morning, good morning, good morning. You know it's time to rise and shine. It is breakfast time. With the Myers. With love. Yeah. Love is God. And God give us the opportunity to love. And because He give us the opportunity to love, we can love. Yeah. It's a beautiful day and it's a gift from God. And every gift from above is a blessing. So everyone that is alive today has received a blessing. Bless the name of Jesus. Oh my God. What can I say? The two side dem a go in and out, so I'm alive. And how was your weekend? Well, it was good. What make it good? Mi come out of it and still here. Everything that mi receive, mi supposed to get. Because the Lord has blessed me. And I believe that, I know that everything Him give me, mi supposed to get. So mi get it, so mi come out. I'm blessed. You? How was your weekend? It was great. What make it great? You. Oh. I was just doing my duty. There's nothing wrong with that. And everything that I did, that was expected of me. People, my husband can't wake up. He is doing things that he's not supposed to do and Seriously, what is that? Can't wake up. 'Cause you know when you do too much, you're tired, right? Too much of what? What are you talking about? He is really, really tired. Are you saying that I am illegal this morning? I'm doing things that I'm not supposed to do? My peeps, my husband is really, really tired. Yeah, really, really tired. He didn't get any rest over the weekend. Cuckoo. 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 So I'll ask you the question again. How was your weekend, honey? My weekend was wonderful. Oh, you're not giving me the answer I want to hear. I don't know what you're talking about. I have no idea. The weekend is no strange from the other weekend, so. That's not true. If you No, that's not true. This weekend was really, really different, baby. I don't know what you're talking about. So I guess my husband is not saying anything, so I guess it's time for breakfast. No, I say nothing. When you do your duty, you do your duty. You're not supposed to get praise for do your duty. And that is one of the reasons why some relationship fell apart, because some people think that they supposed to do something and get praise for it. No. You're ordained to do something, so you do what you're supposed to do. And both of us do what we're supposed to do, and it's a blessing, and it enrich our relationship so we move forward. No praises for what you're supposed to do. You do what you're supposed to do, and I do what I'm supposed to do, and we have a wonderful weekend. Some people feel like dem do dem duty, so if we praise you, or you should praise them, or what, whichever way. We are in this thing together. Together. So we must do what we so, and that is why you see a lot of relationship not really go where it's supposed to go, you know. 'Cause people are love fi praise. Yeah, a likkle praise on the back is good, yes. But not expect seh you do what you're supposed to do and mi supposed to come and, yeah. No. We're working together for it to grow and for it to work. Relationship is very hard. Do your part and I do my part. Okay, ma'am? Who love praise like you? Who All of us love praise. All of us love praise because If you move the matches box, you want praise. So how come you come? No, no, there's a difference, you know. You have to understand. This is why I say, if somebody is not doing something and they start to do it, you give a little praise for encouragement. But not seh, for example, I supposed to go out and carry the money and so forth. You don't praise me for that. That is my duty. I supposed to ensure that you have a roof over your head. You don't praise me for that. That is my duty. You're supposed to make your husband feel nice when him come home and make him feel good that him don't go and look at nobody on the road. You know, I don't praise you for that. That is your duty. Yeah, you have certain things that you don't praise for, but as I say, suppose I am lock, come in and take off my shoes and leave it at the doorway and don't like it. And then I start to do that. You give me a little praise for that. Okay? So who is in total agreement with me, just put a thumbs in the subscription box, because we are here to learn, And you can educate us just the same, because even though we have been together, we don't know everything. So we are here to teach and to learn. So you can advise us just the same. We are one family. And in spite of everything, I still love my wife. You still love me? Mwah. Why? One thing with you, you always a lecture. I'm just saying the weekend was extra, and when the weekend is extra, you talk about it. That's all. You go into this long lecturing, and but it was good. I enjoyed. I enjoy sitting down here smiling, listening to you, educating me and my subscribers. The weekend was extra, baby. The weekend was extra. So it's not any normal weekend. So the weekend was extra, so you want them to read about it. Extra, extra, read all about it. Okay, guys. This is breakfast time. What's for breakfast? 'Cause you know what she say? Mi lecture. Every morning she come in and you notice her terms and word that she use now. Fi tell mi seh mi chat too much, you know. But, you know, the truth, she nah talk over mi head, mi hear what she a seh, but mi just a humble myself. Let's go into it. What's for breakfast this morning, honey? I really don't know. You was supposed to do some saltfish and something for me. You didn't get to do that because we didn't wake up for breakfast Saturday morning. That pass and gone. Yes, but today is Monday. When we came down Saturday, it was like 1 o'clock or something. So you want the saltfish this morning? Maybe, I don't know. I know what's for fruits. All right, saltfish for breakfast. We're going to fruits. Follow us, guys. Shine. A big stretch. To the fridge as usual. To the fridge, to the fridge. I'm gonna grab my melon, my watermelon. Okay, guys, remember what my wife told us in some time gone, that fruits is good on empty stomach. If you eat fruits when your belly is full, I guess it is not good. It don't do the work that it's supposed to do, but a lot of time my belly is full and I want fruits, see me. So I just go ahead and eat whatever fruits I feel for at that moment, but I normally eat it in the morning as well. I ensure that I eat it in the morning. This melon is really sweet. This is the one we ate Saturday. Okay. The piece we ate from it, that huge piece. Which you eat most of. Yeah. As usual. Yes. Why you mean something melon like that? Why? Why are you mincing up the melon like that? I'm not mincing it up, that's how I normally do it. When I give you your fruits. You want it to thing there? Oh, this piece fall off. I'm gonna eat it. You want me to just leave it like this? No, yeah, we could. Just leave it like that. So you want just wipe back here because it's sticky, so you don't want your own to cut again. So I leave it like this. Thank you. Is that okay? Yes, it is. Well, I normally cut mine like that. So, watermelon is really sweet. This watermelon is so sweet. Guys, I guess you don't have to ask which plate is which. Baby. And then they say that they cannot eat as much as I can. Baby, it is the same two pieces of melon. It is the same two pieces of melon. I just cut mine in four. Okay, do what you want. I didn't say anything. I'm just looking. You said it and I look. I eat more fruits than you. Da da dee. All right. Da da da. Never mind. Okay. I'm not, did I say anything? Can you please eat your fruits? Okay. So guys, we have our melons and we're gonna enjoy our melon. So stick and stay. See you on the other side. Yes, guys, we have achieved our task. But look at the difference. How some people eat melon. And look how some people eat melon. Some people eat melon like a rabbit. That's what you turn on the camera to do? And look at that. This is the right way. This is the right way. You should eat. Yeah, this part is good for you, you know. I always come with right and wrong where there's no right. You achieve your eat your melon, right? And I achieve eat my own, right? Yeah, but you, both of us belch this morning, right? So why the camera in my face? 'Cause you're talking. You want it on my face? What is that with on my face? Mm-mm. Both of us achieve our task, right? So there's no right or wrong way. Yeah, but you should eat it. You know, you are the one who should get this part here, you know. Only time you eat this part is when I give it to you. Once I give you the melon, that's how you eat it. You know, sometimes you remind me of my mother. Remember when the mother used to give dem magic herb? Something weh dem nuh want fi eat. You know my wife do that sometime? And tell, "It is good for you. You should eat it." I'm not laughing. Yeah, I'm just saying, sometimes you remind me of my mother. That is good. Yeah. That is good. Magic herb is good. You see, you used to get magic herb? Yeah, Mommy used to give it to us. So you used to pass out the worm too? Yeah. My brother dem. And yeah, both of us, everybody. Yeah, everybody used to get the magic herb, but do you used to pass out the worm? Pass out the worm? Yeah. Yes, everybody pass out the worm. Not everybody pass out the worm. 'Cause mi never used to pass out the worm, but mother still give mi. You don't know, you go look inna your feces. Ah, mama, look here. If you know, my mother search it. No, no, Mommy don't do that. Tell me. No, Mommy don't do that. You don't know my mother. Mommy don't do that. You don't know my mother. Then she nuh haffi know if the thing work. Oh, she just give us it and then she no, she nuh search. So she mek unu mess inna something then. Yuh nuh likkle pickney man, yeah. Anyway. Well, no, I don't remember from a likkle bit a pickney. I remember from probably about 12 or so. That's it, guys. So guys, we were just talking what we're gonna have for breakfast, and my husband is going to do, what are you going to do, babes? Saltfish and broad bean with boiled dumpling and banana. Okay. Typical Jamaican breakfast. Okay. Which is simple and affordable. Never used to broke my pocket. So the saltfish. Can't really get over pot cover dem still, but my wife said this match with this, so can't trick mi again. Burn. This is my dumpling. Can I give you a different pot to use? No problem. You want matching pot, no, no, for your style, eh? I'm not matching it. It's just that that is too big, and it's just both of us having breakfast this morning. You're doing it four, so that pot is really too big. I guess if it's both of us, I'm sure you don't need so much saltfish then. Yeah, we need a lot of saltfish. We need a lot of saltfish. Well, well. Remember, we have bean in with it, you know. So guys, my husband seh I should leave him. No, don't. No, don't, no, don't go there, so. What do you mean, don't go there? It's both of us in the kitchen, but I going to do most of it because things like this now, with the saltfish, how much saltfish I should use? Because you know that you're good at measuring. When you go to the market and you say 2 pound of potato, you just take it up and put it on the scale and it's 2 pound. Where measuring is concerned, you're very good at that. So yeah, I give what is due unto Caesar. So how much saltfish should I use for both of us? Alright, let me take it out. Alright, so I'll just use that piece and piece more. You ask it. Because mi just lose our fire. After mi big you up. Eh? Because I want After mi just big yuh up. I want to put piece more so that I can get it to eat. Do what? That is okay. That is adequate. That is good for me and you. Oh. But I just So the other piece now a fi yuh fi eat. Excuse me. You see what I'm telling you? That's why you see. That's not love. That's not love. Mi just a talk how yuh save mi pocket and how yuh this and yuh that. That's not love. And yuh a plan fi broke mi now. That's not love, but guess what? I'm dropping a piece in there for myself to eat. I don't care what you You hear that, people? My wife not care about what mi want seh this morning. Yes, because She's not being, what yuh call now? Submissive. Submissive, yuh know, mi lead. Yeah. And yuh follow, yuh go yuh own way. So this morning yuh over that side and mi over that side here. No, because I want piece to eat. And you're not Tug and war a go on, brother. And we have tug and war, a separation. Yes, brother. But baby, you know I love saltfish, right? Tug and war in the kitchen this morning. And look here now. Delilah. Delilah want cut off Samson hair. You're so strong. Delilah want cut off Samson hair. You're so strong. I'm gonna give you the pot. Delilah want cut off Samson hair. I'm gonna give you the pot, alright? Throw kiss pon mi, and that Judas is the Jesus. Throw kiss pon him. You know I love saltfish, so. So forget what yuh want, forget what yuh want, yuh throw kiss pon mi. I want her to do a little piece for me to eat. So yuh just give mi a kiss, and when yuh give mi a kiss now, mi supposed to say yes. Yes, sir. So we need that smaller pot. That is good. So we're using that one. Alright, boss. Yeah. All the kiss weh she throw nah work, Delilah. I need a little piece of saltfish to eat. I can't wait until you finish. I get the saltfish to eat. You know I love saltfish, so I don't know. And you say you give me what I love, so I mean, what's the problem now? So you love saltfish or you like saltfish? I love it. You like saltfish? No, I love saltfish. You love me. Yeah, I love you. That's why I give you your chups, chups, chups. No, that one I tell you the difference. You can't love saltfish. You like saltfish. Oh, okay, I like saltfish, baby. You like saltfish? No. What happened now? Mi ask my question and you say you don't like saltfish. You die for me? Yeah. I know that's what you're coming with, you know, you. I know that's what you're coming. No, it bring back memory, and that's why I tell you, say, my choice was very right, so right. You know, when you say you die for me, mi know if mi and you guys in school and you was my girlfriend back then. Jesus, Father God. Mi know you throw a kick pon one a yuh boy dem, you know. Hello. 'Cause you say you die for me, so you defend me. Lord Jesus. Right selection, I make. Father God never ever make a mistake. Oh, Lord. Six banana, three for you, three for me. That's good? Yeah, that's good. Mi know seh mi only lose a fight there. 'Cause when you kick one a dem, dem a think seh a more person a come defend and run. And mi da grab one a dem. You know mi da did a laugh. But no girlfriend you want? Everybody want girlfriend. You're too bad. And because you didn't want a girlfriend, a boyfriend, you go to school fi just learn, 'cause you go to school fi learn. You too bad. A teacher have a class a student like you. Teacher can't sleep, you know. You see, that's why I give you the pan to use, the cheese pan. You're looking for it, right? Okay, see there. Butter dish, I can't find it. Okay, that's what I thought. But guess what? Okay. A Sunday, no? So Sunday, Monday, three nights we might eat. Okay, I'm gonna get it for you. Get what? The butter dish. It's alright. It's alright. You have to step up in your life now. When you win the lotto. Mi nah win, 'cause mi nah go buy that. You're not going to buy the lotto? No, sir. Okay. This man, mi have a problem. What is the problem? Flour over here, but you don't want to put the flour over here, so. No, I don't want the flour over there, so you can just close by that cupboard. Unless you want to sieve that flour to prove. I don't know, I just think I see something like it move. I don't know. Yeah, come back with the argument there. Because I see like I see something move. You go win the argument, you know. Why? You know why you go win the argument? Why? And you think seh you're smart and go, you're not smart. I mean, I mean, I say you see there. wid mi mother and mi grandmother inna kitchen at times. Yuh gwine leave dat over there until weevil catch it. Then yuh tell mi seh, "Yuh see, I told yuh, there was weevil inside there." But there is none inside of here, so none shouldn't. It over there for how long now? And if flowers full down for a period of time and the air don't get into it, that's something that eventually breed up. Yuh know, like when yuh used to have pork a country, and yuh have fi a period of time and worm get inna it? Yuh never see that? No, sir. Mi never see any worm. No, sir. Mi never see mi mother put down pork till the worm get in. Remember seh mi never used to go country, yuh know, baby. A just mi brother dem mommy used to carry. So mi ask a question. Yuh never eat touch pork? Touch pork? Of course, mi must eat it from mommy. Of course. Yuh know touch pork? Touch pork when the pork a spoil. If yuh see that, yuh nah eat it. Well. If yuh see that, yuh nah eat. Mi, yuh see, true, I don't remember, yuh know, but I don't want to say no, and then it look like, oh. Talk the truth, man. Talk the truth, 'cause yuh always talk the truth. 'Cause yuh nuh care. Yuh nah touch pork. Well. Yuh vomit. Well. Mi fi go ask mi brother dem if mommy used to cook it touch pork. 'Cause mi, I don't remember. Mi nuh remember. Honestly, mi nuh remember. From what I remember, mi know she used to cook whole heap a chicken back, chicken back a lot. But it chicken back nuh touch. Yuh see little I know about yuh. Knowing that you as a child were very scornful. Touch pork. Yuh can't eat touch pork. Well, as I say, I would have to ask my brother dem. To be honest, I don't remember she cooking a pork that spoil, but I don't want to say no, 'cause I know you. You're going to get on with me if I said no. Just shut down everything and have the towel cloth a run away fly. So why is that? Why you say that? You know. I don't remember nothing about no touch pork. You know, everything God create is for a purpose. Nothing nuh waste. Nothing nuh worthless or everything have its own purpose. Even the same fly weh yuh hate so much. You know that? Yeah. You know seh if somebody plan to poison you with food, and the fly come round and the fly don't pitch on it, you know you must not eat it. Oh Lordy. Educational time, why you laugh? Every food poison, fly nah pitch pon it. But if the fly pitch pon it, it just, knowing you, it just bounce off likkle part and touch pon and dwell down in it. But once you see it nuh pitch pon it, a poison. You know that? No. Okay. You must be glad for your husband, God bless everything. I'm always glad for you. Okay. Mi glad fi yuh, yuh know. 'Cause mi seh, hey, yuh nobody try fight mi now. Which mi nah fight now, 'cause mi a Christian, praise the Lord. Jesus mercy. Mi know yuh flash a one kick. Yeah, just allow me with that, no man. Jesus, peace. That's mi baby a grab on pon a boy collar. Masala. Can't bother with you, you know, honestly. Talk up the things, every baby. You know what I mean? Can't bother with you. I mean, you can't, but that's not a nice word. 'Cause that gone and you still come this morning and ask about it just because you ask me about the saltfish. No, you know seh if you go have a reunion and you see the people dem and seh, I say, "Eh, eh, you nuh remember him? On sports day, man, the day when the boy dem boom him." That can't go. Eh? That can't go. That a nuh something fi forget about. Oh, my Lord. It hurt you. Yeah, man. 'Cause unu want girlfriend when unu go school. Parents send unu to school to learn, but why unu want girlfriend? It is only natural. It is only natural what? Banana, yeah, right. Baby, growing up, we are human and we have feelings. We're all human. Emotional creature. So you see somebody treat you, you know, you go to school and you can't buy breakfast and, sorry, lunch. And a guy come and him every time he come, he share lunch. They eventually going to fall for him. Nobody ever treat you that way? No. When we, when we, be who? Big boy. No, when we have, sometime we get lunch money, sometime we don't. So when we don't get any lunch money, we just, no, we don't, we stay hungry until we come home. And mi as a young man now, see you at school and know seh, boy, and every day you eat lunch. And mi like you. Mi a share my own with you. No, man, unu did just bad and want girlfriend and boyfriend. Mek yuh know seh inna di future, boy, mi nah tek care like how mi a tek care yuh now. Yuh know, so mi a show yuh seh, boy, mi is a really priest. Okay. Yuh understand? Okay, I glad I never have that on my mind going to school. No, it's not, it's something natural. It's not something that on your mind. Something that you just run up into. So if it's something natural, why I never feel? dat way, how I never want a boyfriend. Somebody haffi, I know yuh nuh want, a something seh natural, it's not a want. But guess what now? Then again, mi can understand di situation wid yuh, yuh know. Yuh know dat situation deh? Talk, man, because yuh have some people, yuh know. Just look at dem, dem easy to approach. Yuh have some a dem, nobody try approach dem. Yuh did have dat phase, yuh know, baby. Well. Yeah, man, yuh did have dat phase deh. Yuh know, when mi see yuh, I go Jesus mercy. We're not talking about us. Why di lady like secret, bredda? Alright, talk. Chat yuh chat, 'cause mi can't. No, mi tell yuh I can't every morning telling yuh dat, so spit what yuh have in di bag. Mi never have no fear of yuh face, 'cause it was a moment where mi couldn't help miself. Mi lost my moment, so mi seh, whether mi dead or mi alive, mi haffi mek dat approach yah. Whatever. And then time dem inna mi prime, yuh know. Mi never have no fear still, but mi did, when yuh see di right one, now, there's something just come up on yuh and yuh just haffi wonder still, but yuh know, yuh haffi mek it out. Because it was something that was ordained, yuh know. Yuh know di whole episode. Yuh seh mi nuh fi talk about di episode. And when yuh touch it, yuh remember di whole light gone in Jesus! Alright, guys, so I have to stop the camera on my husband. And disrespectful. Yuh know, a lot of person woulda love to have a moment like your one weh dem cannot forget. Yuh have a magical moment. 'Cause if yuh see a lot of couple and yuh ask dem how dem meet, dem tell yuh bits and pieces, but your one is so awesome that yuh can't forget it. Di moment we touch, light just gone and just light up di place, and yuh know, yuh know, glorify night and Baby, but I tell yuh seh one day we will have the day when we do that. Yuh nuh proud of us? I am. So, I am, but rejoice in it, man. I am. So I didn't catch his banana putting him in the pot, but yeah. I mean, nuh bother wait pon her, people, 'cause mi realize. Yeah, true mi lock off di camera, so he sort of get a little upset, a little itchy. Mi proud of every moment, yuh know. Aye. Well, mi nuh know weh yuh eye for, so mi haffi ask question. But it is not disrespectful, yuh know, when I turn the camera off. Because I said that to you that whenever it's time you're going into our business, I'm going to turn the camera off. I did mention that to you, right? But yuh haffi talk good and bad, and dat nuh bad. Dat is good. Dat is a good moment. Okay. All right. So I am going to leave him, guys. Whenever time he's talking something and it pertaining to us, mi a go lef him. Mi a go lef him. Cut di moon. Yeah, mi a go lef him. So, mi go stop talk and mek she talk, 'cause she waan talk dis fi her story. My story. My story. Weh yuh gonna do now? I mix up mi flour, mi nah wait pon yuh, man. So what happen now? Yuh still upset? Mi? No, sir. 'Cause yuh can't upset with yuh baby, yuh know. Yuh can't upset with your boo. I'm your boo-boo. Kiss, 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 kiss. Kiss, kiss. So that's supposed to get it better. Yes. Alright, so. When yuh was growing, yuh never drop and scrape up yuh foot or drop and lick yuh head and yuh mother, yuh cry, yuh cry, yuh cry, yuh mommy seh, "Come here, let mi kiss it away." And there's no more pain when she do that. When mi drop, as a child. When mi drop it, mi ever cry. Fi whole week mi can't come up against di boys dem. Dem laugh offa mi to scorn. Which boys dem yuh can't come out and go against? Friend dem, man. Play marble and spin gig and all dem something deh. That's why yuh get so much beating, 'cause yuh have too much friend. Growing up, I never have no friend. Fi come out a yard and fi do this and fi do that. And yuh, when yuh meet mi, yuh see how it go. My brother dem never used to come out a yard neither. Yuh know seh yuh mother dem wicked. Why yuh seh that? Yuh father and yuh mother wicked, yuh know. Why yuh seh that? People, help mi. Tell her, yuh mother and yuh father wicked. Why would you say that? Mek yuh nuh go amongst yuhself. That's not nice. But a whole heap a wi. Yeah, man. A whole heap a wi. Six a wi nuh whole heap too. Yes. Okay. But yuh unruly and yuh love friend. When growing up, when yuh a grow up, yuh nuh fi love friend and company. Dem lead yuh astray. How mi nuh go astray? That's what my mother seh. No, because yuh mother beat yuh, beat yuh, beat yuh, beat yuh. After she go out deh and then tell mi fi do, di mother come and beat it out of mi. Not a friend and company weh lead yuh astray. Yes, it do. Dem lead yuh astray, of course. If yuh grow a child in di way that they should grow, nobody can influence dem fi do nothing. Dem come back, 'cause every time they will depart from from how yuh grow dem to be, but dem a go find back dem roots, baby, mi a tell yuh. Mi go inna here, when mi go places, man a seh, "Yo, mek wi go do dat." And mi memba lick when mi mother gi mi. And mi know seh mi mother have compassion. Mi know seh policeman dem nah go have compassion. So mi know. Lord Jesus. So, yuh know, mi mother set di example. So, mi nuh walk out a line. So yuh can see it. Yuh know pickney dem walk out a line? When di man, when dem do wrong, dem hush dem and nourish dem and tell people seh, "Lie, my pickney nah do dat." Yo, my mother only waan hear seh yuh go over deh, Mister Harry go tek him man go a di gate. My mother just waan see Mister Harry a come mek a complaint. Yuh know weh yuh a get. Yeah, man. So, there was blessing in it. Well. So, and mi know she love mi. And if she beat mi so bad, there's no doubt about that. And if she beat mi so bad, and mi know she have love fi mi, then yuh can imagine di policeman weh nuh love mi. Eh? Yuh know, mi haffi go mek one a mi bredda dem come one a these morning when wi have breakfast, yuh know, 'cause dem haffi go tell yuh di things dem, because wi nuh come out a yard, wi nuh get dem deh beating deh. And dem never have no friend and company. Yuh know, yuh a pickney weh parents yuh dream of. No, mi nuh seh mi nuh do rude things or nothing like that, but mi just nuh grow di way yuh grow, baby. Wi just nuh come out a yard and let go and loose. Eh? A dat yuh waan seh? No, I did not say that. Yuh grow, and yuh grow prim and prom. No, I don't grow prim and prom. Don't mek it look like that. Not because wi nuh come out a yard. Wi nuh come out a yard, and when school over, mi find mi ass home when school over. When school over, yuh gone a river. Yuh have girlfriend weh yuh haffi a kill time wid on di road and all dem something dem. No, sir. School over, mi come straight a mi yard, man. And a nuh like seh wi have whole heap a things fi entice wi or whole heap a dis, whole heap a, no, wi nuh have nothing. Yuh see, true mi never have nothing a my yard, and mi haffi mek sure seh when mi coming home, mi have a belly full out a entertainment canteen small. Mi can remember, man, mi come off, mi granduncle used to do farming. And when yuh come home a yard, fi him clothes dem weh go a farm ground nuh dirty a my one. Yes, that's why mi a show yuh seh yuh grow bad, yuh bad. Mi nuh bad. That's why your mother beat you and continue to beat you. She continues to beat you. No, boys do, wi play marble. And him see a marble weh have a ground, a play marble and put inna mi pants pocket. So mi pants pocket dirty. But mi and my bredda dem play marble and play football. A nuh good, eh? A nuh good. So yuh other bredda, him do di same? Dem nuh follow big bredda though. Okay. And him cyaan go and lef mi. Go and lef who? Lord Jesus. No, sir. I mean, I tell yuh, yuh have story top a story because yuh just bad. Big dumpling a my one, yuh know. Every time yuh mek something, that's, yuh always do that. That's so run bout a country, man. Di man weh cook, yuh haffi get a likkle extra, yuh know. Well, I used to you by now. Yuh see that? I used to you by now doing that. No, no, sir. Wi nuh run no boat. Mi nuh know nobody weh wi run boat wid and dem something deh. What fun yuh used to have? Ah, what fun. Ah. My husband ask mi what fun I used to have, and mi tell him seh my mother used to when, go to my father workplace on a Friday, and she carry mi, him a laugh mi to scorn. Because true mi nuh come out a yard and true mi nuh have boyfriend when mi a grow. So, yuh know, that makes me nerdy, that makes me not having any fun, according to my husband, but I glad how we grow up. Yuh can ask a question? Go ahead. Every likkle girl dream was to have something known as dolly. Yeah. Yuh used to have dolly? I don't remember. I was a tomboy. 'Cause I grow with my brother. I grow up with my three brothers. And a sister. No, she wasn't in the play as yet. And a sister. No, she wasn't. She bigger than you. She bigger than me, but she wasn't living with us. Alright, she wasn't my father's child. That nuh seh nothing. Mi have a big sister that was my father's child also, and she grow with us. Yes. I know she try to beat me too. Let me tell you something. Yes, the parents, the big one always try to emulate what the parents do. And my sister try to beat me. Can you imagine that? She was about 2 years older than I. Mi know yuh beat your brother dem, yuh know. Yes. But that couldn't happen in my yard. And teach dem fi do things, fi spread bed and fi keep place clean and fi spell dem name and when she gone work. Yuh see, yuh don't play dolly house, yuh play school. Yes. So mi go a school now, and mi come my yard a play school again. No, yes. Can't work, brother. Can't work. Yes. Well, I have fun growing up, yuh know, not because I don't come out of the yard. Yuh have fun growing up in school. Listen, anybody, alright, subscribers, if yuh never used to come out of yuh mother yard and go play marble and stay a road and have boyfriend and dem something deh, comment and mek mi know, 'cause mi know mi a nuh the only one. Me is not, I am not the only one. Yeah, I am not the only one. Yeah. Yuh terrible, man. What I do? A ask mi some question pon camera. Yuh know seh mi nuh come out a yard. Yuh, baby, yuh know I wasn't there. I wasn't there. I wasn't there. What yuh mean yuh wasn't there? But we talk and yuh know. But true yuh come out a yard and true yuh this and true yuh that. Can I have my piece of saltfish to eat? No, no, mi nuh know about that deh. Alright, can I get piece of this one? Hello. Yuh see my wife? Fi her yard haffi have a gate. And her gate haffi high. Nobody can look over her gate. The gate is high, one zinc gate. So. One zinc gate. Can I get piece more? Hello. Yuh likkle piece a saltfish cooking. That's why I put piece in it for myself. Okay, don't know, alright? No, actually, what the saltfish not that? Baby. Look there. Mek mi leave it because him seh to mi seh, must leave him, mek him cook his way. So I'm not troubling him. Saltfish nice, baby. Saltfish real nice fi yuh. Yuh can get a large likkle piece and mi nuh, no more at all again. No, no, no. Mi a give yuh bone. Alright. Yuh know one bone pon chicken name? No, take off everything off of that. Yuh know one bone pon chicken name wishbone? Left some of my flesh, baby. Thanks. Mi ask if yuh know. Yuh don't know wishbone? Never know, never used to have no fun, man. One bone like set like yuh elbow, like that. And piece, yuh hold piece and somebody hold piece, and anybody broke it get the biggest piece, make a wish. No, sir. About that. Yuh see roast corn? No. Since mi big, since mi grow up, I use. So yuh used to play ship sail? How many man? What is that? Baby, don't ask mi dem something up on camera, please. So yuh don't want mi to help yuh with the season? Yeah, thanks, but yuh go too slow this morning. Who a go too slow? A yuh a look after breakfast? What is ship sail, baby? It's a game that yuh play with corn, roast corn. Yuh don't play that game? So we're not using any pepper? Yeah, man, yuh don't play ship sail? No, I don't. I haven't. It's the first I'm hearing that. I've never heard of that before, ship sail. I've never heard of that one. It's a game that yuh use the roast corn, yuh pick off a few in yuh hand, and nobody know the amount that yuh have in yuh hand. And yuh shake it, and yuh seh ship sail, and yuh seh how many man, and everybody try to guess it, and they try to guess it. The person who guess it right win. The person, if dem nobody win it, yuh win. So what unu get for that? Person have to give the amount of corn in yuh hand. So it's like a gambling game, but within your family. You can check the next onion thing if there's any smaller one. It's over the other side of the fridge. A onion. One have fun. Baby, don't worry about that. Everybody grow different. No, the onion container. It's a container like the same one that you took out. Oh. And see if there's a smaller onion in it. Everybody grow different. Everybody grow different, baby. No form of fun in there. Baby, everybody grow different. Everybody grow different. Yuh nuh worry about that. We have fun though. Doing what? We play with one another. Me and my brother dem, we play. We play marble. We play. We play ball. We play You play what? Ball, football, and mi used to use the ball and keep up. Mi used to go so juggle it up, juggle it on my foot. What name? Keep up, keeping up. Wicked. Keeping up. The small, see if I get a small one. Small one inside, you use half a one. No, that I don't like when you cut and put back in. That nuh small, that's the smallest one. You take out that, take out that one, that one, that one looks small. No, yuh know yuh have small one, baby. Let mi show yuh di small onion. So is that onion yuh want to use? Yeah. Here's a small purple onion. Here's a small onion. You're not looking. Here's small onion. Here's a small onion. Alright, put it down there. Yuh don't want di purple one? No matter. So yuh wasn't looking, and yuh see, I'm not to trouble yuh, not to help yuh, and yuh see, I have to help yuh. So long it tek mi find that? Can yuh come help mi? As mi help yuh, yuh find it. What yuh seh now? I said this is your domain. That's why I have to help yuh with di things dem. It tek too long, bredda. But while we were talking about breakfast, yuh tell mi not to trouble yuh, let yuh do it your way. What yuh seh a while ago? No fi yuh style that. What is my style? What, weh yuh putting di saltfish up there? Where di thing there? Where di plate dem wash and put, baby? Looking for vacancy. Put, Papa Jesus. I see yuh calling. Look at di kitchen. My husband said not to trouble him, so. Not this morning. Okay, so I'm leaving him to do his own thing. Watch all di material in di sink. Look there. That's how him cook, yuh know. That's why him done quick. I have to show dem, yuh know. That's why yuh done quick. You're right. Look there. Let mi show yuh something, peeps. I took out this bag and I give it to my husband to put di trash and all of that in. We have a rubbish bin. Di rubbish bin is down here. So what I do, I just normally get a bag. I know you guys been watching the videos and yuh normally see I have this bag up here, right? And I put stuff in it. All of these ruggle, ruggle, rebel, rebel. That's what I put in di bag. See how him put on fi him own dem there? Look at there now. That's where we wash di plate and put it. That's where he put his pan with his saltfish. And yuh seh that to seh what? That's why yuh done quick, 'cause that's how yuh do things. Oh. Look at di plate cloth in di sink. That's how my husband cook. Can yuh imagine if yuh have a husband weh thorough like yuh? Everything in order. Yuh think that coulda last? Of course it could. 'Cause two a unu a go compete against one another. And yuh a go frustrated 'cause yuh nuh have nothing fi clean up. Yuh like clean up, him like clean up. Two a unu a go fight. I don't like clean up, but it is only protocol that yuh do it. So when yuh nuh have nothing fi clean up, him nuh have nothing fi clean up, unu fight. Because dem seh God never mek a mistake, so him put mi inna yuh life now. Fi come mek a mess that yuh clean up. Yuh know, yuh see, that is one of di duty, yuh know. When God give man, woman, mek him give dem a helpmate. Not to be no slave or nothing like that, but just to help dem with certain things. Just like how mi da come with a plan, and yuh help mi with di plan, and we prosper. Just like how mi da come and nass up di kitchen, and yuh help mi clean up di kitchen, and we move on and di kitchen look nice. That is a helpmate, yuh know, yuh help mi in whatever mi a do. Yuh understand? Okay. If I have nothing for yuh to help mi with, yuh a go become miserable. Just like a man nah produce and mek no money, and him wife nah nothing fi do. Dem a go miserable. Yuh think a just money alone? If mi come and nass up di place, yuh a go miserable. Like Baby, clean up. Baby, no, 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 no go so. Baby, no. Clean up and yuh clean. Oh, yuh seh yuh nuh like distemper di tomato, so tek it out. Yeah, tek it out. So yuh normally cook distemper fi that thing there? Yeah, eat it too. Well, it nah go do yuh nothing, yuh eat tomato, yuh see mi drop inna bag? Yuh nah got to clean up, yuh know. Him drop that likkle piece of something inna bag and tell mi yuh nah nothing fi clean up, it's just a problem. Yuh see that? Look at that. I better mi drop everything and yuh nuh have to talk and so forth. Lord Jesus. Yuh know, it's a, yuh know seh anytime mi come in here and mi nass up di kitchen and mi nuh hear yuh start talk, yuh know mi concern? Why? Have to concern 'cause yuh tell mi seh yuh nuh care no more. And husband, when yuh have a wife, don't seh she miserable, a care she care. When yuh hear she a talk bout this and talk bout that and talk bout that, yuh know, worry yuhself. Yuh know seh she still in love. Nuh love, yuh know, in love, 'cause there's a difference between love and in love. 'Cause a person can love yuh and not in love with yuh. Love yuh and care fi yuh and everything, but when dem in love, dem do anything. So when she did a talk bout this and talk bout that and so continue to smile, don't seh she miserable. But yuh see when she stop talk, problem deh yah, bredda. Mi soon stop talk. No, yuh soon stop. Yuh know, at 30, and yuh hear mi seh yuh soon stop talk. But guys, a female can lef yuh, yuh know, and yuh nuh know, yuh know. That's one of di skill dem have, yuh know. So when dem a talk, Nuh bother seh dem miserable. Yuh know seh mi baby still in love wid mi, yuh know. Baby still in love wid mi. Yeah, man. Lord have mercy. Help, Lord, help. Help fi do dat. That's all I can say. Help fi do dat. Help, Lord. That's all I can ask him for. Just help. Like, yeah, but di Lord give di right husband, so yuh want help wid him for. Yuh know? Father. Him nuh give yuh more than yuh can bear. Yuh know yuh can bear all a di problem and crosses weh come wid. Help, Lord, help. Equip yuh wid dat. Help, Lord. But yuh see, if somebody else weh did nasty like mi, and mi get dem inna my kitchen, and mi seh kitchen nasty, mi a get miserable now. 'Cause fly a go come in and dis a go bother mi and everything. So mi miserable and she miserable. No, man, nah go work. Help, Lord. One haffi miserable. Help, Lord. It's not miserable. It's caring, concern. All I can ask the good Lord for is help. Mi seh, it is good, but him nuh give more than yuh can bear. Okay, sir. And him always mek a escape out of everything. So when mi do all a dis, man, yuh know fi conquer it. Yuh see? Okay, sir. And like, see mi a get all di style and white. Look like it chip off pon mi. See? Can't come near one. Frying pan now. Dat part a mi. You want me to help you? Dat part a mi nuh good pan. Yeah. Look, just one more look and you'll see it. If you don't, I'll help you. Dis a fi fry egg or something yuh flip over. What you want? Yuh look a special pot? Dis look like di same thing. Let me help you. All right, never mind. Let me help you. Mi nuh know. Baby, Jesus Christ. So, peeps, I find his favorite pot. No. This was the pot he was looking for. See there? No, mi see some other pretty pot and a fi match all dis, but mi nuh know it. So, dem seh when yuh in a doubt, yuh stick to di evil, yuh know. Grandma pot. That's the one he want. That's the one I prefer. Yeah, that's the one he prefer. So him woulda take out every pot I have under there to find that pot. Where mi find di broad bean? Over the other cupboard. A good thing mi can read. What you looking for now again? What is, come now, close the cupboard, please. Pork and bean. So yeah. Anybody is not pork. I don't like those tin stuff. I get that from Mama. Mama girl, come. I don't know about that. Yuh know, I want him to tell yuh still, yuh know. A mi a cook, alright? Yeah, so mi not seh nothing. Yuh tell mi not to seh nothing, so mi just. Di other night off a camera, yuh carry yuh class. Mek mi know yuh have eating fork different from cooking fork. Okay, so, oh, so yuh tek up something, so, okay. So yuh teach yuh brother dem cook too? No. Dem just get it naturally. Okay. 'Cause daddy cook, mommy cook, so it just come naturally to dem. I just want to ask a question, because your mother and father cook, your brother dem automatically get the whole concept of cooking, right? Yes. Yeah, so my mother and my father cook, so mi never get it. Yuh nuh stay inna yard, baby. Yuh nuh know time fi, yuh nuh stay inna yard. And Mr. Lawrence just a cook, yuh know, inna yard. Yuh deh all bout a room. Seh who? I'm assuming. Okay. Because yuh talk about pay run a boat. And when I am cooking, baby, I tek too long wid dat, man. Yuh nuh haffi clean up, yuh nuh haffi dis, yuh nuh haffi dat. And yuh tell mi all sort a something mi cyaan do. We run boat, yuh know. We run boat, we run boat, run boat a we yard. Weh yuh mean run a boat? We go a bush, we run boat. So that's why I never hear yuh talk about dem cooking. I just pay run a boat I hear yuh talk about. Mi friend dem deh and we decide seh, bwoy, yo, we run a boat now 'cause we hungry. So we run a boat. We go by Mr. John and get some ackee or a callaloo, and then go pick a breadfruit and a banana. And deal wid dat case. And yuh nuh like breadfruit, I guess yuh nyam too much. Breadfruit mek yuh coward, man. Weh yuh get dat story? Baby, yuh always. What yuh doing? What is that? Tip of water. People, my husband seh I mustn't seh nothing, must lef him mek him cook. So, mi nah seh nothing. Mi nah have nothing a seh. I am not saying a word. Woo! So, the Scotch Brite, why? Anyways, anyway. Never mind, never mind, never mind. The white butter bean and dumpling alone? No. Woy! I don't know nothing about this thing, my brother. You can cook it for me. What yuh want up there? Mek mi inna kitchen now, yuh know, so mi kinda get some idea. We have few things in there, yuh know? But I'll prefer to take them down for you. Mi nah mash nothing, baby. So this a black pepper. Black pepper. So why it look so white? Black pepper, baby, black pepper. Grandmother seh she must wonder what a gwaan. Just turn the top. It turn. It turn. You turn, no, you turn. You need to turn this. When you turn, you do like that, see the black pepper start come. You turn the wrong thing. No, seh the black pepper not coming out. And you're going to close it back over the pot. Let whatever. Waste. Close it, yeah. Tighten that little knob. Right. And then lock. All right, yeah. Lord of His mercy, my husband saltfish and what is that you say? Broad bean. Mock, yuh a try mock mi, yuh know. I'm not. But yuh can go and talk. Mock, yuh a try mock mi, but yuh can go and talk. No, I'm not. Because only your brother and you can cook. I did not say that. You just do things different, and I appreciate you, and I appreciate how you do things different, but it's just Da da dee, da da da. My wife appreciate me. What a task. I need to clean up the kitchen. So, man. Okay, all right, good. I saw you. Good. You leave all the work on my hand, you know. Hold on, hold on. Mi need to come right in your face to the camera. What you just say a while ago? I said I don't leave all of the work on my wife. Baby, my wife. Baby, don't do that pretending thing. It not going to work. 'Cause you know mi can't bother the pretending thing, you know. You know mi a go talk the truth. And talk the truth, baby. Make the truth set you free. Yes. Which part of you nuh leave all of the, when you mess the kitchen up, look all the banana. The banana skin, mi fi go take. Mi fi go make sure seh no stain is not on top of it. You think mi want leave you here miserable? There's something on your face. You think seh mi want leave you here miserable? There's, hold on, something is on your face. If mi leave you miserable, leave you here, I ain't nothing fi do. You come back this evening, a hell and pound house, man. Oh, that's why you mess up the place, so? You have to get something fi do. Okay. So I don't have nothing to do. Mi never seh that. Boy, mi a tell you seh. You ever done do you done. Lord have mercy. Help me with my husband, and when he's cooking, help me to appreciate his cooking and help me to not grumble and complain. Although he do things a bit different. Not a bit. Him do things way, way different. Way, way different. You do it wrong. No, you nuh do it wrong. You just do things different. Then country people and town people are different, man. Because I don't throw water on saltfish when I'm cooking saltfish, you know. And I don't use the broad bean. You know I don't like the thin things, but if I have to use it, I will. But I don't like the thin things. I don't like the preservative things dem. Yeah, the only time I see. Baby, where did you get soap? Where did you get soap from? Okay. The only time I see she wants me to help her wash things in the kitchen, you know. No, I thought it was the hand soap you use. Yuh use it before, I have to tell yuh, no, it's the hand soap. So I'm just checking, all right? Yuh see why mi nuh sit inna kitchen, people? Why? It's a disrespect. All right, I'm sorry. I just think it was it yuh use, so mi just ask yuh. Something wrong in asking something? Stupid question, yeah. What kind of question? Stupid. Okay. Hand soap is hand soap. Dishwashing soap is dishwashing soap. Okay. Well, he's doing a good job so far. Learn from the best. I learned from you. Just that he hasn't removed the banana skin. Banana skin, a fi rabbit dem, man. And him nah move it, yuh know. No, mi rabbit, mi nah deprive di rabbit of. So that's where I put banana skin when I peel it. Woi, see mi down to gravy. A who seh mi nuh got no lead? Talk up di things dem. Yuh know, mi nuh taste mi pot. I become such a pro that mi nuh haffi tell yuh. What is this? What is this, people? What Miss Jess! I tell yuh to leave Mama out of these things, yuh know. Buss yuh son, yuh know. Gonna lead. So you're sharing? Are you sharing? Yuh go down that street again. I'm just asking if you're sharing. Yuh know, one of the things for you to advance in life, yuh have to accept who you are. Jesus Christ. You're going to like Lord help. Help, Lord, help. Yuh know, the prodigal son. Him wouldn't change and advance if him never realize seh, boy, look here. Mi need to turn around mi life. This is not who I am. I'm a better person. And step out of the pig pen. Because him seh him better than this. Because if mi, the helper him have dem, a live a better life. If him stay inna him pride, him wouldn't change him life. Well, a with mi now. Mi know mi is a person who is fair when it come to sharing. So I don't share. I let somebody who's fair share. Lord. In life, yuh have to accept who you are, then you can move on. So you's a fair sharer, so you share. So mi nuh think yuh supposed to go down that street there again, alright? Tea time. Whatever. And guys, we having soursop leaf this morning. As yuh know seh we're a bush tea person. Guys, yuh see that cup here? Mi feel seh is a secret admirer give mi wife this cup. But mi nah seh nothing because mi always tell her seh, anything deh a dark come a light. That's why mi nuh try fi give bun and dem something, because mi nuh waan get catch. Yuh understand? Mi used to try it and mi get catch, so mi done with it. That's what I was going to blur out. Mi tell yuh seh yuh have to know yourself, accept yourself, and then yuh have a peaceful mind. And mi accept myself and know myself. So anything mi talk, mi clean pon it. Okay. Yuh understand? So mi nuh, dem thing dem mi nuh ramp with again. Okay. So mi tell yuh again, anything that dark come a light. Yuh see that cup here? This is where the cup dem clean and, sorry, the cup kept and all dem something. Yuh see that one a tuck away inna one corner. And mi sure seh if yuh check back some past episode, video I'm referring to, she tell yuh that she get it from a special girlfriend. Why woman always get thing from girlfriend? And then again, yuh see, it bad. Lord help me. It's so bad pon our side now. We can't get things from man, yuh know, from a boyfriend, 'cause we, a man a give yuh things. But it's so normal for girlfriend to give girlfriend things, but it nuh normal for boyfriend to give boyfriend things. Lord help me. But anything that dark come a light. Lord help me, Lord help. That's all I can ask for. Help. Help, Lord, help. We live in a, what yuh call it, homophobic country. If a man give a man something and a boyfriend, yuh seh, "Something wrong." But it's normal for a girl to give. Yes. Nothing no wrong with that. It's normal fi mi give a man things, so nothing deh behind it. Oh, yuh have to know yourself. That's what mi tell yuh, yuh have to know yourself. And once yuh know yourself, nobody can fool yuh, nor frighten yuh, or frame or anything like that. You're confident in yourself. But some people, oh me, tell all man nah call number two, number two now, yuh know. Dem seh twice. Some talk up deh a road, mi nuh understand. To mi old school, it is what it is. So, yes, guys. I guess we're gonna have this with molasses. Yeah, if that's what you want it with. All right. And this is where you take over. Okay, so let mi address the cup situation. And my girlfriend, I know you watch the videos. Hello, hello, hello. You don't watch all of them, but I know you are. I hoping you are watching this video so you can comment, please. Yuh know seh yuh a go down road weh yuh a crash. Yuh a go down road weh yuh a crash, yuh know. Yuh a set up yuhself. Alright, she seh, girlfriend, watch the video. Girlfriend, comment and tell dem seh a yuh send the cup. Yeah, look out fi the comment, alright? And then light will come out in a light. I said I don't know if she watch all, but I know she watch. I know she watch the video, but not all. She's busy. She busy, baby. She nuh watch all a dem, but mi know. What are you saying that? Don't disrespect our subscriber. Yuh seh who watch the video nuh busy? I know she's busy, and I know she watch some of the video. Well, I don't know if she watch the full-length video, but I know she watch the TikTok videos dem. She's busy. Yuh see? So she a seh, I like mi watch the video dem and you guys watch the video dem. We nuh busy, yuh know. Yuh see she out of order. I'm not. She nuh have no friend weh Lord Jesus. Weh watch the video. Come mi tell yuh something. Yuh see friend? Dem haffi genuine like mi and yuh. That's why mi and yuh a best friend, yuh know. Dem seh dem a watch and dem nuh watch it. Lord Jesus. Dem nuh watch it. So help, Lord, help. Friend, if yuh watch it, and a yuh give her a cup, comments. Help, Lord, help. Light shine pon light, and we have more light. Help, Lord, help. So there's no darkness. So your face is a fair face. It is a pretty nice cup, though. A your face is a fair. The color is pretty, but the cup not pretty. Jesus. Anyway. Oh God, mi can't manage yuh. I need to go to work. That I can have a lot of money fi spend and keep on smiling. 'Cause money is very important in a relationship. Lord Jesus. You take over. Can I have the camera? Say that again. You clean up because you know I am going to take over and I'm not going to use the dirty tissue. You remember when you just start the video, mi talk about praise? When you're supposed to do what you're supposed to do, I'm tell you that you're not supposed to get praise for that because that is your, I said, duty or your responsibility. And I say you're not supposed to get praise for that. Right. But now I am cleaning up, which I supposed to get a little tap on my shoulder for, and here yuh take away it, I say, mi clean up. Look at my banana. Look at my green banana. I probably forget that, man. It never meant to go in a pot. So I should just throw my banana. No, you can put it on the floor. I am going to put it down, but I have to get here clean. But I'm saying, I do something that is normally, that normally I don't do, and yuh still start to say, I take away praise, I say, mi do it because. You do it because you know I'm going to take over. When I take over, I'm not going to share. Right. And I don't, I don't, kitchen. And I want to have some rest. Because I'm gonna come and use the sink and you have all sort of stuff. You know mi go clean it up. You know mi nah go use dirty kitchen. You're such a darling. You're so encouraging. I must, Alright, thank you for I must do it more. Thank you for cleaning up. She nah get the concept, you know. She nah get it, but make it stay. What is it? What is it? I do something that I don't normally do. Give me praise. Praises, praises. Thank you. That is out of my. And now I will explain why you do it. And you know that is the truth. No, sir, I know that. You know that is the truth, baby. You know mi nah go use the dirty kitchen. You know mi nah go use dirty kitchen. That did deh far from my mind, you see, people. You know I'm not going to use the dirty kitchen. If I clean up my kitchen and I come down and you guys even drink water from a cup, drink juice and put it down in the kitchen. Look here, mi a ask everybody a who, so dem can come take it up. Mi nah cook on dirty kitchen. Praise the Lord. This tea look little bit though, babes. Yeah, have work this morning, 'cause no more no make. Coulda tell yuh seh that one more. That's about it. Alright. Yuh see much tea we drink a morning time, and she say a little bit. A little bit, alright. When I throw it out in the cup, you're going to see it. I'll show it to you, never mind. I know. She has some big cup, you see. You love tea, you know. You love tea. All my love tea. Oh, but the youngsters weh deh here nuh love tea, so. Yeah, generation, dem a generation a different, brother. Talk again. All dem want a pizza. Talk again. Can you imagine mi come from work and mi see a pizza on my plate? That's a next story. Fi dinner. So what? Yuh eat it? Guys, I gwaan go siddung. And mi wife a tempt mi this morning. So my husband was saying if he came home one evening and saw pizza in his plate for dinner, what would have happened? I'm saying to him, bless it and thank the Lord for it. I will. And then after that, some people don't have any dinner to eat, so you have to thank God same way that you get dinner. In everything you give thanks. The Bible tell us that. But mi go call the doctor afterward. Why? Come check pon mi wife. Yuh know I can't bother with yuh though. Yuh haffi know yuh wife, yuh know, and that's not my style. Our style. Oh Lord. Look here, I did, yuh see that? Am I on my plate, eh? No. Okay. I see yuh big dumpling, baby. I know yuh big dumpling. Okay, guys, my wife don't help mi doing this none at all, no. And mi know she can't wait fi taste it fi come criticize. Fair style that. I'm not. I would love to pick the saltfish out. And give mi a lime bean then. Yuh eat dumpling and beans, so I guess yuh know how that nice. So. Butter bean, yuh come here four dem time, but yuh seh yuh waan pick out the saltfish and give mi a lime bean dem and eat it. Yuh remind mi of the lady weh cook the soup and give the child. Jesus mercy. That's the soup. Yuh see, she do it, yuh know. Yuh see it? They fall a big saltfish fi her. But nuh worry yuhself. When mi bless it, God a go spread all of the nourishment all over. I didn't do that. Yuh hear about the lady? Cook the soup and give the Talk that story. Okay, so don't make that catch yuh. Yuh see mi a live big and fat and yuh start wither away. Oh. I just stir out the thing. I didn't pick out. I can't separate the saltfish from the bean. And see, I'm giving you more. Look at this. More beans, more beans. Saltfish. But yuh know seh benefit inna bean. Not these preservative one. Yuh can talk what yuh waan talk. I prefer to cook the other one and then keep it and use it. But I see there's not a lot of oil. 'Cause yuh love talk about oil. Thank you for that. Thank you. Thank you for that. So I'll just serve you your breakfast now. Okay, guys, breakfast is finished, and you know my husband. I have to share and then serve him his breakfast. So, see him there. No, you don't have to. But you know, that is what your husband like. So it's choice. You make the choice. And that is simple. What love is, choice. Okay. Love is not a feeling, it's not an emotion. This minute yuh feel good, yuh love mi. Next minute yuh feel good, yuh nuh love mi. No, it's a choice. You make the choice to love mi in spite of. So if mi be good, yuh still love mi. If mi be bad, yuh still love mi. Because that is a choice, and that is what is love is. So yuh choose to serve mi the breakfast because yuh know I love it. Okay? Okay, sir. This is my moment, the moment I enjoy. Okay, sir. Yuh have to give some lecturing. Okay, here's the breakfast. Yuh nuh like when mi chat, yuh know. Here's a breakfast. Here's a breakfast. Stop chat. Here, don't stop, baby. Here's your breakfast. And you know he love his orange juice, so I am always giving him his orange juice as he wish. And as soon as we come off the camera, he's going to drink. That's what you give me for. You give it to me for me to drink it. Yeah, but you can drink the tea first, babe. That's all I say, you know. Have the tea first, and when the tea finish now, here's the tea. You know you couldn't fight war. Why? 'Cause yuh program. Everything have to be done a certain specific way. It's not program, but Orderly, one follow the other. And I tell you, as long as you obtain your objective, it is good. Suppose mi want drink your orange juice first, drink it and eat the food. Everything a go one place. But the tea is warm, so you need to get the tea in your stomach. Oh, so the Your mother never tell you that? So the fruits never cold this morning and get in my stomach. No, fruits is good. Fruits is good. Thank you. Fruits is good. And I know you care for me. You know want the best for me. Okay, so can you pray now? I will. Sweet Holy Spirit, we adore you. We magnify you. We lift up your matchless name. We tell you thanks, Lord, for the gift, the gift of life, the gift of this marriage union. We tell you thanks, Lord, that you always make a way in spite of what is taking place in our life. You remind us of your love, and it's because of your love why we are able to love each other. Lord, we just want to tell you thanks for everything that you're doing in our relationship. Lord, we pray as we continue to move along in our relationship and as we talk, somebody will be encouraged and say, "Yes, They marriage too can work. The fact that we have fight and overcome all our struggle, they too can do it. Father God, your word remind them that in strife there is pride, but wisdom in seeking counsel. We ask of Heavenly Father that they will seek advice for somebody who have the wisdom and the knowledge. We tell you thanks, Lord, for what you have put before us this morning, and we know that it will bring nourishment to our body, that we will continue to glorify you and magnify you in the mighty name of Jesus. Lord, we know that not everyone out there is fortunate at this time. So we ask, sweet Holy Spirit, that you will empower somebody to find those persons, such a person, and will lift up and give them a gift so that they will see you through them and glorify you. Make a way as you continue to do. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Yuh know, my husband just a go dive in now. Yuh know that part a mi love. Which part? Eating part, brother. Guys, thank you for watching. Thank you for subscribing. Please like the videos. Please like and share the videos. Tell a friend so that a friend can tell a next friend, so that we continue to strive. One family, love, peace. Okay, guys, bye. Until we catch you on our next Breakfast with Love. With the Myers. Peace out. Peace.